КӀалъалеб буго МахӀачхъала. РорчӀами, хӀурматиял радиолъухъе кколел, ГӀинтӀаме калам программаялъухъ. Тахшаралъул Расул ХӀамзатовасул цӀаралда бугеб Миллияб библиотекалда авар культураялъул автономиялъул хӀаракаталдалъун тӀобитӀана гӀодоблъиялда ругел школазда хӀалтӀулел авар мацӀалъул мугӀалимзабазул форум. Данделъараз борхулеб букӀана унго-унгояб куцалда цӀалдохъабазда нилъерго мацӀ малъизе ккани дандчӀвалел квалквалазул, гьел лъугӀизариялъе ва хӀалтӀи лъикӀлъизабиялъе гьаризе ккезесел тадбиразул, гьединго нилъер лъималазе нилъерго мацӀ бокьизабиялъул бугеб кӀваралъул. Жакъа нужер рес буго, хӀурматиял гӀенеккулел, гьеб данделъиялдаса цо-цо гӀахьалчагӀазул кӀалъаял рагӀизе. Магомедова ПатӀимат, авар мацӀалъул учитель, Оланкьа школ. Гьадин данделъиялъ щиб кьезе буго, кинаб квалквал дандчӀвалев нужеда дарсул кьеялъулъ, кинал лъикӀал рахъал, щиб бицин бокьилан дуе? Гьадин данделъицаги зан кумек гьабула, амма школалда нижеде зан гӀемер захӀмалъаби дандчӀвала, щайгурелъул нижер школ тӀоцес абуни гьечӀо тӀахьал. Лъималазул рокъоб хӀалтӀи кьун бажаруларо. Ишун дай кӀудияб проблема буго рокъо, лъималазда эбел-эмен магӀарул мацӀалъ кӀалъангутӀи. Нижер магӀарулазул цоги проблема буго жиб-жиб районалъул жуз-жуздул язык букӀин. Литературный мацӀалъ кӀалъалеб мехалъ гьеб мацӀ лъаларел, батӀи магӀарул мацӀ лъалел абула. Гъозул мацӀ гьенадго бичӀчӀуларелъидал, литературный мацӀ лъаларел эбел-эмен ратиларо, гьеб цебе цӀакъ цебетӀураб мацӀ букӀинчӀищха, гьанже гъорлъ гьедин къимат гьабулеб гьечӀо. Щайгурелъул гъоб лъугьун ин буго рокъо-рокъо лъималазда рус мацӀги бицун. Гьикъар мехги абула, бабушка кӀалъалила магӀарул мацӀалъ цохӀо жинда, эбел гӀурусалъ кӀалъалила, эмен гӀурусалъ кӀалъалил абун, мехалъ школалда за 40 минут 7-8 нухалъ рагӀараб гъоб мацӀалъ гъозие кутакаб кумек кьолеб гьечӀо. РачӀун ругищ жалго лъимал, гъозул гъира бугищ? Начальный классалда рачӀуна. РачӀинчӀого толаро, цӀакъ хадуб лъугьун кверккун рачунги гьарула начальный классалда, дихъ начальный классалда руго сахӀдал, а цо кӀиго класс старший босун бугонисан цо руго сахӀдал, гьезул никакой желание букӀунаро, бащдалги рачӀунаро, завуч хадуй яхъун, ратун, коридоралъур ратун, гьадин жанир рачун рачӀун, гьеб бакъан буго. Гъозул эбел-инсуцаги къваричӀинищ абулеб буго, яги гъозие бокьун бугищ гъоб? Начальный классазда гучин абула эбел-инсуца, гьезда гьеб лъаларо, халезул гӀемер дарсдал руго, английский лъазабиз ккола, гьеб лъачӀониги я къвар гьечӀо. Лъимал жодоцаги абула, мама сказала, не надо на аварский ходить, лъималазул кинха желание букӀин. Дур пикралда щиб гьабун лъикӀан гьеб хӀал-хӀукму хисизабизе? Дир пикраялда рекъон, рахьдал мацӀ кӀочон тезе лъималазеги хадусеб бачӀунеб гӀелалда гъоб лъазаб лъаларо гьадинан биччан тун ананиха. Дие бокьилаан цо дагьаб цӀикӀкӀун щив-щив эбел-эмен гӀакълуги щвар кинабго лъалеб бичӀчӀулеб, гъозги жиндир лъимералда, щи районалдаса мун гьикъани лъаларо, щи росулъ мун гьикъани лъаларо, риидал мун кие унел гьикъаниги росдал цӀар лъаларелги ругона. Гъодинан мун гьанисеги вуго, гьаб росуги дур инсул буго. Ун бицун, бичӀчӀизабун рокъов эбел-эмен гаргадун магӀарул мацӀалъ, цо дагьаб нижедаса эбел-инсул интерес букӀин ккелин кколаан дидани, лъималазда мацӀ лъал. Цо дагьаб цӀикӀкӀун тӀахьал рукӀун ругин школ, жиб-жиб классазин. Пятый класс лъугьун шестой лъугьунаро. Шестой классалдаги пятый классалда тӀахьалдасан хӀалтӀула. Гъодин тӀахьал гьечӀеб мехалъ цоцазда гьоркьор рикӀкӀун, тӀахьал рокъой хӀалтӀи кьун, цо рокъо кечӀ лъазабун вачӀалъун яги гъоси мукалъи букӀинан цо-цо рагӀи лъалаан. Рокъой хӀалтӀи кьоларогун школалъ гьабураб 40 минуталъ лъай кье захӀмат буго. Киназего аб дуниялалда бищун кутакаб жо рекъел бугоха. Гьелдаса хадур лъайги гӀакълуги кьеги гьеб малъизе эбел-инсуеги терпение бищун. Лъалел рекъон гьабсагӀат Гьеб магӀарул мацӀ гури батӀи дарсадагицин лъимал тӀад чӀезе регӀулей гьечӀо, воспитание цебе лъималазул гьечӀо. Пока тӀадес тӀаде бачун первый классги, рокъода воспитание гьечӀо, щвечӀо, кӀун гӀадин рачӀунел руго. Нижееги захӀмалъун буго. ТӀад гъо воспитание кьезе ккани, нижер дарсидасул 6 минут гьунелъи бихьизабураб. ПатӀимат, баркула дудаги тӀаде щолеб кӀудияб бергьенлъиялъ 70 сон тӀубай, хадубккун нужее хӀалтӀи бигьалъизе, магӀарулазе цӀикӀкӀун нилъерго адабият, маданият, нилъерго тарих, гӀамал-хасият бокьизе. Юнусова Зухра Хайбулаевна. Нижеца кьолеб буго магӀарул мацӀ шагьаралъул школалда. Лъималазе гьеб бигьаги буго, но захӀматги буго. Дарсазде хьвадула, гьоркьоб биччаларо, гъира буго лъималазул, нижецаги кӀвар кьола, батӀи-батӀиял мероприятие гьарула, конкурсал гьарула, кучӀдузул, цинги выступление гьарула, театрал гьарула, батӀи-батӀиял, гьезул интересги буго, дарсасдаги лъутуларо, лъикӀ хьвадилел руго. ЛъикӀ лъалел классалги руго, ну цо дас слабыйги руха, аслиял классал руго, щуабилес, ичӀабил классал щвезегӀан. Руго батӀи нациялъулги. Гъолги рачӀуна магӀарул мацӀалде, начале года букӀан дие цо кӀиго вацги яцги, вообще лъаларел магӀарул мацӀ. Гьанже рохуц холел руго, рокъо эбел-инсудецин жидеца малъулила, лъикӀ лъалеб буго гьанже гъозда, жидецаго предложение ургъун, гаргадизе башагьун, батӀи-батӀиял хӀалтӀи гьарула гъозе интерес бахъизе. Бокьула гъозе магӀарул мацӀалъул дарс. Гъираги буго гьезул лъазе магӀарул мацӀалъул дарс. Дун ккола 33-абилеб гимназиялъул магӀарул мацӀ кьолей учительница МухӀаммадова Саида Исламовна. Дихъ руго гӀисинал классалги чӀахӀиял классазулги лъимал. 3 сон буго дир хӀалтӀун. Нижеца малъула лъималазе хъвазе, цӀализе малъула. Ва гьединго нижеца гьезие гьарула батӀи-батӀиял мероприятиял, гӀадатал рихьизарула лъималазе. Школалде ахӀун рачӀун рукӀана нижехъе председатель Союза писателей МухӀаммад АхӀмадов, встреча с писателями гьабула нижеца, Сабигат МухӀаммадова, ГӀайшат Малачиева йикӀана ахӀун нижеца. Лъималазе цӀакъ бокьана мероприятие. ТӀахьазул абизе бокьун букӀана дие. Начальный классазе, гӀисинал классазе руго тӀахьал, а чӀахӀиял классазе городской школалъе гьечӀо къаде биччан тараб тӀехь. Нижее цӀакъ кумек гьабула ТӀухӀфат Зурхаловалъ хъвараб начальный классазе тӀехьалъ. Гьеб тӀехь цӀакъ иллюстрированный тӀехь буго гьеб, цӀакъ берцинал суратал ругеб. Лъималазе цӀакъ бокьула гьеб тӀехьалдаса, гьенир кьун руго кучӀдул гӀисинал лъималазе, гьенир руго хӀарпал, гьенир руго батӀи-батӀиял суратал, руго къватӀир риччан словарал, первый, второй классазе буго къватӀир биччан хӀадурал руго дарс. Компьютералда с использованием информационных технологий дарсал кьола нижеца. РухӀчӀаголъаби, хӀаракат бахъула нижеца. Бергьенлъи 70 сон тӀубараб гьеб праздникалдеги нижеца гьабуна мероприятие, «ВатӀан чӀухӀарал бахӀарзал» абураб мероприятие гьабуна, цӀакъ бокьана лъималазе, ЦӀадаса ХӀамзатилги, ГӀабдулмажид Хачаловасул, Расул ХӀамзатовасул батӀи-батӀиял кучӀдул рикӀкӀана лъималаз, гьабуна сценкаби лъуна лъималаз, цӀакъ лъималазе бокьана гьеб мероприятие. Ва гьединго «Очаг мой Дагестан», гьединаб мероприятие гьабуна нижеца школада. Открытый урокал гьаруна нижеца гьединго. Радиоялъ гӀенеккаразда баркизе бокьун буго кӀудияб бергьенлъиялъул къо. Щиб хӀалха бугеб авар мацӀалъул жакъа Дагъистаналда? Миллион чи жанив вугев Дагъистаналда бищун цебе нилъеца гьабизе кколеб букӀараб, гӀемераб гьелъул хӀакъалъулъ хъвана МухӀаммад Ибрагьимовас, АхӀмад МуртазгӀалиевас, МухӀаммад НурмухӀаммадовас, Вакиловас. Гьез хъвачӀел макъалабиги течӀо, нилъер гьеб рахьдал мацӀ цӀунизе къваригӀанани, нилъее хӀажатаб буго бищун тӀоцебе закон букӀинабизе. Щай Чечниялда, Ингушетиялда, Татарстаналда рахьдал мацӀ малъиялде лъикӀаб кӀвар бугеб? Щай гурого, гьениб буго чӀезабураб къагӀида. Жакъа нужеца лъималазда абунани, хӀисабалъул дарс, бокьани рачӀа, рихани тейин абун, гьеб хӀисабалда танани, щалдай рачӀина, кӀвеладай гьезда гьенир рачӀинел, чанги чияс босизе буго освобождение гьеб бакӀалъ. Гьединлъидал нилъее бищун тӀоцебе къваригӀараб жо буго тӀоцебесеб хӀисабалда закон, рахьдал мацӀазул хӀакъалъулъ. ГӀабдуллатӀиф гьедин вачӀиналдасаги дун бищун йохарай йикӀана, щайгурелъул дида ракӀалда кколеб буго, нилъер миллатги цӀунизе, адабиятги цӀунизе, тарихги цӀунизе, маданиятги цӀунизе гьес кутакалда кӀудияб квербакъи гьабулеб буго. Ну гьеб квербакъи гьаби, гьесул рагӀалде щваралъур ккелаха, гьес босизеги босун, законалда гъоркь цо гьитӀинаб гъулбас жиндирго лъунани. Цо гьеб буго. КӀиабизе, гьеб цӀияб бачӀараб гьеб ФГОСазул тӀалабазда рекъон, жакъа тӀоцебесеб программаялда, тӀоцебесеб типалда гьеб учебный план школалда бихьанхъизабизе нилъер учительзабазда кӀолеб гьечӀо, гьелъие гӀоло конференцияги гӀуцӀулей йикӀана, нижер руководствоги хисун, Раисат МухӀамадрасуловагун дандчӀвазе гӀемераб заманалъ гьелде ячӀине йикӀан дун, гьеб конференциялда борхизе къваригӀун букӀана гьеб суал. Дица Кизилюрт районалъул, Бабаюрт районалъул, Казбек районалъул, Новолак районалъул гьениб школада бугеб, гьел киналго хӀалтӀулел руго вроде бы тӀоцебесеб типалда, этот учебный планалъул, но ФГОС-алда рекъон, естествознаниялъул, окружающий миралъул дарсги, математикалъул дарсги, гьел киналго гьел дарсал гӀурус мацӀалда рачун руго. Щай рачун руго, щайгурелъул гьечӀо гьел тӀахьал нилъер магӀарул мацӀалда руссинарурал. Гьеб кӀиабилеб буго. Значит, тӀоцебесеб закон, кӀиабилеб гьеб байбихьул классазда, рахьдал мацӀалда лъай кьезе кканани, гьел тӀахьал руссинаризе. Лъабабизе абизе бокьараб жо буго дие гьаниб, жакъа НурмухӀамадов МухӀамадицаги абуна, нижеца хӀадурулел учитель, ниж ругоха мугӀалимзабазул мугӀалимзаби. Нижее къваригӀун ругоха гьел нижер къватӀир риччалел мугӀалимзаби, рагӀа-ракьалде щвараб гъваридаб лъайгун гьел къватӀир риччазе. Кинха риччалел? Гьеб ФГОС-алда рекъон жакъа тӀоцебесеб курсалда букӀараб, доб региональный компонент хӀалтӀабулеб мех букӀараб доб сагӀат бахъун буго. Байбихьулеб буго кӀиабилеб, лъабабилеб, ункъабилеб курсалда. Но дирекциялъ абулеб буго, гьеб сагӀат кьезе бегьулин абураб кагъат Раисат МухӀамадрасуловалъ гъулбасги гьабун нижехъе кьунани, жидеца гьеб учебный планалда лъезе бугин абун. Гьединаб рагӀи кьун буго дие дирекциялъ. Кинабго бараб бугоха жакъа Раисатида. «ХӀакъикъат» газеталда данделъ букӀана нижер, АхӀмад МуртазгӀалиевги вукӀана, гьенив йикӀана Залму Батироваги, гьенив йикӀана ТубхӀат Зургьаловаги, Шамай, Кавсарат, киналго ракӀарараб гьеб данделъиялда. Гьениб абун дица, жакъа къоялда жаниб школалда лъималазе лъималазул литература гьечӀин абун абулеб буго, амма гьел меседил мугьал нилъеда гьоркьор жакъасел поэтазда гьоркьор ратизе кӀолеб буго. Цо дагьаб цебегӀан дица дандчӀвай гьабуна, ГӀиса Ибрагьимов вуго школалда хӀалтӀулев Игьали росулъ. Гьес лъималазе хъван ругел асарал. Гьединго гьеб Гомбет районалъул МелъелтӀа росулъ хӀалтӀулей йиго ПатӀимат АхӀмаддибирова. Гьелъул руго лъималазе хъварал асарал. Щай ТубхӀатил асарал, щай Залму Батировалъул асарал лъуларел жакъа рахъулел цӀиял адабияталъул тӀахьазда? Гьезулгун лъай-хъвай гьабун, гьел рихьизарун, гьез хъварал асарал лъималазе рокьизелъун. Гьеб ИКТ абулеб жо, нилъецаги кутакалда рагӀа-ракьанде щун гьеб хӀалтӀизабизе пайда щун буго, бажарунги буго. Аллагьасе рецц буго, компьютер гӀуцӀарасе, интернет гӀуцӀарасе кьеги алжан. Цинги гьеб бакӀалъе гьел дарсалги руго гӀуцӀун, гьеб презентациялги руго гӀуцӀун, амма Саратица абухъаго, телевизор гьечӀо, компьютер гьечӀо. Сайгид-пашал ватӀаналда рукӀананиги, жеги нижехъ гьеб жо щун гьечӀо. КӀочон тараб цӀидасан цӀи гьабизе ккани, гӀемераб хӀалтӀи гьабизе ккола. РачӀа нилъерго хӀакимзаби ахӀизе, бугеб жо цӀунизе, гьезда бараб буго нилъер адабиятги, маданиятги, гӀадаталги, традициябиги, обычалги, киналго гьеб цӀунизе. Гьез цо рагӀи абунани, нилъ киналго хӀадурал руго магӀарулзаби, нилъерго магӀарул тарих кинабго жо цӀунизе. Баркалла. Гъазиева ПатӀимат, 42 школалъул учительница. Дие щиб абизе бокьун бугеб? ТӀахьалги, программайги, гьеб кинабго нилъер учёниясги, нилъер гьесда тӀад хӀалтӀулел гӀадамазги гьабула. Но дие айзе бокьун буго, гьаб бакӀалда цӀакъ берцинаб рагӀи абуна, нилъер лъималазда грамматика гуриги бицуни, мацӀ бицини, гьеб жо гьабизе бугилан, гьелдаса дун цӀакъ йохана. Валлагь, дие бокьун буго гьадин абизе. Ну, нилъер ругищинаб балагьеха, райинчӀелги ратила, рачӀаралги руго. Нилъедаго тӀадаб жо нилъеца гьабуни, ракӀчӀун абизе кӀола, нилъер лъималаз магӀарул мацӀ бицин бугилан. Щай гурелъул дида гьеб берда бихьана, дунго гьелда хӀалтӀана, 42 школа рагьаралдаса нахъе дун гьениб хӀалтӀулей йиго. Щибха бищун цебе нилъедаго бихьизе кколеб? Во-первых, нилъ бищунго захӀматаб жо буго, нилъго порядокалде рачине, нилъго хӀалтӀизе тӀами, лъимал хӀалтӀизабизе кӀола, нилъго нилъедаго хӀалтӀизабизе кӀвани. Гьелдалъун дие абизе бокьун буго, нижер школалда нилъеца абураб жо лъаларо, батӀи-батӀиги рукӀун ратизе бегьула директорзаби. Ну, нижер чанго директор хисана, Селим ГӀабдуразакович вукӀана, хадув кабинетги гӀуцӀана, кинабго жоги гьабуна, оформлениеги гьабуна, вачӀана цо Даргиев Жабраил Гасановичинги абун, миллаталъ биххизабуна гъо, кинабго хӀуртӀаги биххизабун, родной языкалги къан, цинги дун ине ккана 34-й школалде. Гьанже хадув цӀидасан вачӀана лъикӀав директор, гьев вачӀарабго дун нахъвиссун ячӀана гъойин. ЦӀидасан кабинетги гьабуна, цингиги гӀажаибаб жо дир кутакалда ракӀ бохана, гъоб нилъго хӀалтӀулеб мехалъ, нилъго ругеб бакӀ порядокалде бачинхъо. Гьагъаб кабинет гьабичӀунани, цингиги гьагъаб бакӀалда нилъер поэталги рихьичӀунани, писательзеги рихьичӀунани, цингиги гъоб бакӀалда щиб нилъеца малъиги? Даже цо-цо поэтас цӀакъго лъикӀал куплетал дица гъоб стендалда хъвана. Щайгун, чанго нухалъ хал гьабула лъималаца цо нух цӀалила, кӀиго нух цӀалила, ну гӀемер цӀалараб мехалъ рекӀелъгицин чӀола гъобури. Дир вукӀарав цӀалдохъан, дун гъоб заказ гьабизе, гъоб стендал заказ гьабизе армехъ ватар мехалъ, ПатӀимат Газиевна, мун кий йикӀара? Ва гьадин йилълъана. Унищ? Дица цингиги определённая сумма гъосие гъоб стендал гьаризе кьуна. Валлагь, гьанже гъоб лъимада дица букӀин кколеб хӀал магӀарул мацӀ малъун букӀинчӀани, дица гъоб рокьи бижизабун букӀинчӀани, гъос дие гъоб стендал гьабизе кумек гьабизе букӀарищ? БукӀинчӀо. Цинги директорас телевизор кьуна, дица дискги росана, цингиги гъол дуре риччана, хӀалтӀизабуна, цӀакъго кутакаб баркала лъезе къваригӀун буго дие ТӀолхӀасул гьавалъ. Гьагъал чӀахӀияз. Каспийск шагьаралъул ункъабилеб школалъул учительница, магӀарул мацӀалъул учительница ХӀажиева ГӀайшат МухӀаммадовна. ЗахӀмалъичӀогоги букӀинищха шагьаралъул гурун лъималазда, лъикӀ росабазулъ ругел лъималазда гьадин магӀарул мацӀги лъаларо, цинги цо руго эбел магӀарулайда дидаргинал, цо-цо гьединалги лъикӀ мацӀ лъалеб бугониха, магӀарул мацӀалде ритӀун рачӀуна. Нижеца бажарараб жо нижецаги лъималазда малъулаха. ТӀахьалги руго гьанже лъабабилеб классалда щвезегӀан шагьаразул школазе лъималазе тӀахьалги руго. Хадуб ккунги битӀун бицани бокьилаан, гьал средний звеноялъулгиха, кӀудиял чӀахӀиял классазулги тӀокӀаб гьечӀониги гьадин, гьал шагьаразул городазде программа ругони, гьеб программалде балагьун, цо гьезие данде кколеб хӀисабалда нижецаго дарсил планалги хъван, цо гьедин цо дагьабниги кумек букӀинаха. Гуронихъал магӀарул мацӀалъул шагьаразда, росабазул кьолел тӀахьазда цадахъ гьазие гъоб магӀарул мацӀ цӀакъ захӀмалъулеб буго. ГӀемер буго бичӀчӀуларел рагӀаби азда, цинги бугила, магӀарухъе нуж щоларищ, нужеда магӀарул мацӀалъ эбел-инсуцин бицунеб мацӀ ракӀалда чӀоларищ, гьаб дица бицунеб мацӀ нужеда бичӀчӀуларищин абураб мехалъ, бичӀчӀуларила, лъаларила рукӀуна. Шагьаразул школазе средний звеноялъулги, чӀахӀиял классазулги программа бокьилаан нижее. Лъималазул жидерго гъира бугищ? Буго, чанги руго. Гьанже гьаб ичӀабилеб маялдеги цо, гьеб маялде, праздникалде хурхун гьабулеб мероприятиялде, валлагь, цӀакъ гъираялда рачӀуна лъимал. Гьагъаб цо гьитӀинаб стихотворение кьуни эб бицуна, кечӀ ахӀизе жудидаса бугеб гъоб жо гьабула, кьурдизе давайин абула. Руго гӀемерал гьедин цӀакъ выступать гьаризеги, цинги гьединаб жоялда гъорлъ разеги, цо дагьаб гъеб бугелги руго, гьечӀелги рукӀинарищха? Бугелги руго. Дица абилаан лъималазул эбел-инсуда, нужецаги цо дагьаб рокъоб, цо лъималаз хӀаракат бахъун, гьел лъималазда нилъер тухум, нилъер росу, гӀадаталха, гъол кӀочонтӀечӀого рукӀине, гьаб нилъерго мацӀ, тӀокӀаб жо гьечӀониги дица абиларо, кӀалъазе, дур щиб хӀал бугин абураб мехалъ, дун лъикӀ вугоин абизе букӀине, гьедин жаваб кьезе кӀоледухъ, гьел лъималазда нилъерго рахьдал, нилъерго магӀарул мацӀ малъиха, гьеб кӀалъай рокъор магӀарул мацӀалъ кӀалъай, гьеб буго, цебе букӀунаан, вай, дидаги лъаларо, гьаздаги лъаларо. Ва лъил мацӀха гьез нилъеца бицине, нилъерго мацӀ бицинчӀони. ГӀурус мацӀ лъималазда лъачӀого хутӀуларо, но магӀарул мацӀ лъазе букӀине цо дагьаб хӀаракат бахъизе ккела эбел-инсуцаги. Гьезул гъоб жо бугони, нижеги гӀемер бигьа буго родной языкалъул дарсал кьезе. Заму ГӀумарова, ТӀануси росдал, Хунзахъ районалъул, гьесалъул кьер рикӀкӀине буго Расул ХӀамзатовасул кечӀ. Жакъа дида дунго хванилан ккана. Каранда квер лъуна, ракӀчӀун батана. Хварав дун гӀаздалаб авлахъалдасан, дихъго гӀодилаго вуго вачӀунев. Сухъмахъ нухалдасан дирго гъуждузда дица дирго маби буго баччулеб, хабзалалъги сверун, цо ракьанлъуда дицаго дие хоб буго бухъулеб. Дица дунго вуго жакъа вукъулев ва дидего тӀаде буго ракь хъвалеб, гӀазу балеб буго дир замиялде, зоноде къулун дун вуго къваридго. Ва дида рагӀула гьалмагъзабазул пашманаб зигарди, дун хванин абун, жегиги цевехун дун какаразги камидал дие рецц буго гьабулеб. Дие рази щвечӀел, хехго лъугӀарал, хиялалъ хутӀарал дир соназухъищ, яги дица рарал, гӀадада арал, гӀумрудул тӀадагьал дир соназухъищ? Дие хъвазе щвечӀел, лъугӀизе кӀвечӀел, мацӀалда цӀорорал дир кучӀдузухъищ? Яги дица хъварал, дида кӀочарал, кӀалдиса рортарал дир кучӀдузухъищ? Дун хванин абунищ дун пашман вугев? Яги хвечӀого дун чӀаго хутӀунищ? Сундухъ дун пашманго гӀодилев вугев? ГӀазу балеб буго дир заниялде. Къурбанов ГӀалишейх ккола шагьаразда магӀарул мацӀалъул конкурсалда тӀоцебесеб бакӀ ккурав цӀалдохъан, 33-абилеб гимназиялдаса. АхӀулеб буго кечӀ магӀарул мацӀалъ, цӀа буцӀцӀуна бакъан-бакъанил гӀужалъ, гӀужда щолеб бугеб щибаб рагӀиялъ, рагӀа-ракьан гьечӀеб кьун буго унти. РакӀ туркӀулеб буго, кӀоларо чӀезе, чӀваби руго магӀил мугӀрузе хъвале. Щун буго тӀадбуссун нексияб сарин, сардил сухъмахъазда цӀа бакула гьелъ. КечӀ ахӀулеб буго магӀарул мацӀалъ, магӀил чӀваби руго ракӀалда тӀоле, тӀохде вахун вуго хъахӀаб росулъе, хъахӀлъи балеб буго рокьул сардазда. Элдарилас загьру гьекъолеб буго, загьруяб заман дица хӀехьезе, хӀежалъул нухалда холев чӀанкӀаца хвелъечӀелъе дихъе битӀулеб буго. Салам босун буса, кьа хъадирел гӀор, кьурда гьогьен бале игьалиселде, илагьияб рокьи бекьарал мухъал, ракьалда холаро ЧӀикӀаса Расул. Расул ХӀамзатовас каранда лъураб квер дуниялалъул рекӀеда буго, кӀудияб бакӀ гьечӀо ракӀ гурони, кӀудияб ракь гьечӀо рокьи гурони. Дун гьардолев вуго БетӀергьанасда, дир халкъ цӀунейилан, мацӀ цӀунейилан. КечӀ ахӀулеб буго магӀарул мацӀалъ, магӀил бакъанги хъван гӀенекке, гьудул. МухӀаммад АхӀмадов, «ВатӀан». ТӀогьол гӀумру буго гӀурда дакъан щун, къункърабаз зобазда бакънал рачиндал. ТӀегь бакъвараб ВатӀан гӀадамацаги къункърабаца гӀадин толеб буго мун. Цоял унел руго мун тун къватӀире, цоял унел руго мун тун къаникье. ЧӀегӀераб нур буго дуда тӀад кьерхун, кьер-кьерал балагьаз кьералги хисун. Хасел гурони их бачӀунеб гьечӀо, гӀоди гуреб релъи рагӀулеб гьечӀо. Кинаб букӀаниги бокьула дие дур магӀу цогидаб гьимиялдаса. Дур чӀегӀерал сардал хъахӀал сардазухъ дица киданиги хисизе гьечӀо. Дур талихӀ къосараб сагӀтил хъаравул дун дуниялда хьвадулев вуго. ГӀумру лъугӀараб тӀегь гӀурдада хола, холев вуго ВатӀан мун холеб мехалъ. Хадаева Мадина, Расул ХӀамзатов, «Рагъда камураб эмен». БецӀаб сардилъ нуцӀил горда цӀад кӀетӀола, мун гьечӀо. ЦӀвер гьуриялъ каву рагьун, ригь сверула, мун гьечӀо. Ригь-ригьалда гьоболлъухъе квач бачӀуна, мун гьечӀо. Куркьбал хъахӀал тӀанчӀазухъе хӀинчӀ божуна, мун гьечӀо. Къоял ана, моцӀал ана, сонал ана, мун гьечӀо. БукӀана бакъ, букӀана их, берзул магӀу букъайчӀо. БукӀана цӀад, букӀана цӀвер, рекӀел бухӀи чучичӀо. Мун рокъове вуссинчӀо, бакъалъ ниж хинлъиларо. Дуца квер бачинчӀого, кинго черх чучеларо. ЦӀадаса ХӀамзат, «Эбел». Меседил гел кодоб ккун, гӀарцул гӀеретӀ мугъзда чӀван, чӀухӀараб рихьинабун, хьадай уней йикӀадго. Цо хӀолихъан вихьула тӀаса билал рагъида, гьурщун тӀагъур тӀад хьурав тӀогърокь берал чалухъав. Гьадав васго хьил эбел, гьададегӀан берцинав, гьадав вуго дир хирач, росдал ясазул дибир. Рокьин ккарал ясазе досин сабабал хъвалин. Эбел, яс унтун йигин, ахӀе гьоболо рокъове, ахӀун щвана гӀоркьилав ясахьухъе гьоболхьухъ. Эбелалъ чай гьалана, ясалъ чакар бекана. Чай гьекъолев мун вуго, магӀу гьекъолей дун йиго. Чакар кунев мун вуго, керен кунеб дир буго. Марида тӀегь гӀадинай, тӀалиниб гьоцӀо гӀадай, гӀадамазулъ хьуинай, гьей йиго магӀарулай. Мисалияб хьвадияб, къадру борха цӀунарай, йигеб сери гвангъарай, гьей йиго магӀарулай. Муруз гӀамал куцарай, кьурулъ яшав гьабулей, кьварарал умумузул яс йиго магӀарулай. Эрел-инсул цӀикӀкӀурай, сабруялъул нух ккурай, яхӀ-намусун унчӀарай, яс йиго магӀарулай. Годе кӀанирейине, умумуне чоларей, росулъ къадру борхатай, яс йиго магӀарулай. Росгун къотӀной йикӀани, хадув чи велъуларей, черхалда низам лъалей, гьей йиго магӀарулай. МагӀарул гӀадат-гӀамал шагьаралда хисичӀей, умумузул яхӀ-намус сундухъго бичуларей. Аллагьас жинди кьураб гьаб гӀумруялъул сухъмахъ дин-исламалда уней, гьей йиго магӀарулай. Аллагьас жинди кьураб гьаб гӀумруялъул сухъмахъ дин-исламалда уней, гьей йиго магӀарулай. ГӀадамазе мисалай, росдаего хирияй, хилиплъи биччаларей, гьей йиго магӀарулай. «Калам» программа ахиралде щвана. Баркала гӀенеккаралъухъ. Къо-мех лъикӀ, хӀурматиял.